asini roha madihamu dohot dame na sian debata amai dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Moliate ma diharadion ni rohamuna lahomad dohoti tangiang dohot pamujion di bodarina borgenon di bagasan hapor siaon sai di pasu-pasu Tuhani ma parsaurat tarap dohot Tuhani bahen hasangapon di goarna nabadiyai. Tatangihon mahatani Tuhani turpuk si jahaon dihita borgenon imana tarsurat di Evangelium Markus di bidu walu di ayat 22 sahat rodi ayat 26 songonodo tarsurat di turpuki dungi Roma nasida tu Betsaida. Jadi dibuan nama buan ma sadahalak nama pitung tu ibana. Dielek-helek ma ibana asa dijama. Gabi ditiup matangan ni nama pitungi. Ditogihon ma tu balian ni hutai. Ditijuri ma matana. Dia pehon ma tangan na tu ibana. Disukun ma. Nunga adong di idaho. Jadi mamereng ma ibana didok ma. Tarsongon bona ni haudo huida. Jolma namardalani. Dungi diulakon ma mga pehon tangana tumatana jalatiur ma pamereng na gabe malum ma torang do saluhud na di ida laos disuruh ma ibana muli tujabuna didokma unang bongoti hutai ido sahat ni turpuki martua mana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Jamu kadongan tapauduk tapaseret marohata jadopan ni debata martangiang mahita. Hupuji hupasangap hami maho ali Tuhan debata amanami nahusob bahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Di homaha sangapon rodi saliling ni liling na mga rajay sa luhut panggulmiton ni ngulu-ngulu nami. Napatupahon nasa halongangan di gulmit ni ngulu-ngulu nami. Alan yali Tuhan, soba nami madiho, marsangap maho ali Tuhan, hodo si ihutonon nami, hodo na tao si hapor siyaon nami. Di bagasan tikyon ali Tuhan, dinaungsun hami, mangula akasiulaw nami, di bagasan sadaryon naing mahami mangulon peak di podoman nami alayad dorak so mangulon hami Tuhan naing jumolo hami marsaor dohoto
Songon hamulateon ni roha nami. Di pamujion nami di guarmu nasun badiay. Nang marhite tangiang, nang dohot marhite na tumangihon hatam na badiay. Jalo masoba nami ali Tuhan. Jalo mapamujion nami. Tangihon manang dohot tangiang nami. Asa ali Tuhan marhite siani. Lam tahu hami Tuhan. Madala di gulmit ni ngulu-ngulu nami. Saliling rap dohot ho. Saya jupang hami do haulion. Dohot las ni roha. Di gulmit ni ngulu nami yon. Tuhan nami jala di bata nami. Tuho mahupasahat nami. Saluhut ruas ni huriami. Sai totong may di bagasa pangaramotion di tanganmu. Pamatang dohot to dina. Songoni nang ragam ni si ulaon na. Songoni nang dohot keluarga na. Anak dohot boru na pinalumehon mo di nasida. Dohot akar ragam ni usaha nasida. Saluhut na may dibaga sa pangaramot yun di tanganmu ali Tuhan. Sarihon narikot di gulmit di ngolu nasida li Tuhan. Say patuduhon akajapalan na lomak. Aek natiyo. Lahomabohali. Gulmit ni ngulu ni keluarga nasida. Tuhoman aku pasahat hami ali Tuhan bangso nami. Bangso Indonesia. Songoni nang doho panggonggomi nami. Pamareta nami. Asa hona manuturi roha do pikiran na. Mangalehon bisuk dohot gogo. Dia ka panggonggomi nami laho manguluhon bangso nami yon. Mabuan hami rakyat na. Tungolu na lebih sejahtera. Tungolu na lubi maduma dia ka ari-ari na mangihut. Tarlu mo margogo jala marabisuk. Laho pasudahon COVID-19 siya tonga-tonga ni bangso namion. Asaboy tartopahami musya Tuhan parsauran dauli. Parsauran na dengkan. Dia ka gulmit ninggolu nami siganupari. Tuhan nami jala debata nami. Mauliate madihodi saluhut pabahenan mo nagudangi. Hupakilala ho kami do ali Tuhan ragam niya kaulaon nami nang dohot di hata. Nasoture, nasoho bartulomo ni roham na marlauk dosa hami Tuhan. Sesama saluhut dosa pangalosyon nami asirohama di Tuhan. Urupi mahami laho marparsaurat dohot to. Taiti roha do pikiran nami. Laho mangalih roha do pikiran nami mamuji pasangapoko. Di berginope Tuhan. Dinalahu modok pami. Peak di podoman nami. Loas masinok si malolong nami modom. Renges. Hehe kami diari marsugut. Jalapa singgul kot turohan nami. Mamuji pasang apoko. Mabongoti bagas corom nabadiyay. Pasu-pasu masaluhut keluarga nami gadup. Pasu-pasu nangakayanak ko na nilehonmu di hami. Sahat tu tanganmu madaging dohotot di nami. Holan mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami. Sesama saluhut dosa pangalosyon nami. Asiroham. Tangihon. Tangiang. Dohot. Elik-elik nami. Amen. Asinirohan ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadi ama. Nama dongani. Jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas.